AIFAESA halo inspesaun no sensibilizasaun ba negosiante hahán iha dalan ninin. Inspetora Jerál mós husu ba vendedór sira atu iha lisensa molok loke negósiu hahán. Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár, AIFAESA, halo inspesaun no sosializasaun ba vendedór ambulante ne'ebé fa'an hahán iha dalan ninin. Inspetora Jerál AIFAESA, Odete Viegas, hateten, objetivu husi inspesaun, fiskalizasaun no sosializasaun sira-ne'e atu fó hanoin ba vendedór hahán sira atu prepara hahán ne'ebé ijiene hodi labele fó impaktu ba saúde públika konsumidór sira. Objetivu atu halo inspesaun ne'e hahú uluk ho sosializasaun, divulgasaun de informasoens sobre kondisoens saida maka ita-nia negosiante sira presiza atu prepara, nune'e sira bele fó mós atendimentu, prestasaun de servisu ida ka hala'o sira-nia negósiu ne'e tuir duni padraun ida ne'ebé maka AIFAESA hato'o. Por ezemplu, hanesan hahú husi preparasaun hahán, kondisoens saida mak sira tenke iha para hodi prepara. Aleinde kondisoens ba iha ijiene, ba iha sira-nia servisu ne'ebé mak sira fó, ijiene pesoál mós halo parte. Saida mak sira tenke utiliza ba iha sira-nia an rasik atu bele prepara produtus ai-han sira-ne'e. Inklui mós produtus ai-han ne'e rasik sei válidu ka, keta halo espira ona ka, ke estraga ka, ida-ne'e mós parte husi sosializasaun. Inspetora Jerál mós husu ba vendedór hahán sira atu iha lisensa molok loke negósiu sira. Atu halo negósiu ida, ita presiza lisensa husi parte instituisoens refere sira. Se haree ba iha finál husi ita-boot nia atividade ne'e maka rejistu server nian, eh? Dokumentu server ita-boot sei sai hanesan negósiu ba saida, ba restaurante ka, ba atividade komérsiu ka, ba indústria ka, produsaun buat ruma. Entaun, ne'e presiza haree husi server, haree husi ambiente, haree mós husi ne'e partes ne'ebé maka interesante ho ita-boot sira-nia servisu. I lisensa sira-ne'e ikus liu maka lisensa finál ne'e husi server. Vendedora Maria Lourdes hateten, prontu kumpre rekizitus no kontinua koopera ho AIFAESA, hodi hadi'a kondisaun iha fatin negósiu no trata lisensa negósiu nian. Pero AIFAESA nia servisu ne'ebé di'ak, tanba antes ami atu prepara hahán ne'ebé mak ami fa'an, primeiru ami sei rega tiha rai uluk, ami sei dasa, prepara bee mak tasi liman, hahán sira ami sei prepara hotu. Ami fa'an, antes jam 4 dadeer, ami hadeer ba prepara ona, to'o jam 7 dadeer ami fa'an, to'o rai jam 5 hotu, hotu sela hotu, ami bele fó ba fatin sira-nia an, depois ami sei prepara fali ba aban. Inspesaun sosializasaun AIFAESA sei halo iha dadeer no kalan durante loron tolu, hahú husi segunda to'o kuarta-feira semana ne'e. Tuir Dekretu-Lei númeru 43/2023, kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonomia no seguransa alimentár prevee estabelesimentu sira ne'ebé komete infrasaun sei aplika koima mínimu dolar 250 no másimu dolar 75.000. Romaldo Neves, GMN.